Tus no na yog pheej nas lauj tus na. Tus nyuj txawj kub tsawv thiab na tus no. Kub zoo tas zog thiab. Nrau txawj tsawv na tus no, ncaws pob pliaj heev na tus no na. Tus nyuj kub zoo tshaj plaws li thiab na. Tab tom yuav muab npaj yuav muab tso nrau peb saib tam sim no. Tus no kub zoo tshaj plaws, kub loj kub thaiv kawg kiag li. Saib saib yog muab tus no tso nrau nrog tus nrad na. Tus no kub nthuav zog, tus nrad kub ti zog, tab sis mas saib saib yuav nrau cas na tus no. Yog kub no nrau ces muaj qhov zoo saib xwb xwb li na. Yog kub nyuj loj na. Tus no mas nrau swb los rov qab zias rov qab nrau npaum qub na tus no. Saib, saib yuav nrau cas lawm. Cab kiag mus li no ntag. Tus no mas yog cab hlo ntev ntev xwb na, nws nyiam nyiam zias na tus nyuj no. Yog ib tug zoo nraug kawg kiag. Nrau ces muaj qhov zoo saib xwb xwb na tus no. Kub ntev tas zog. Tus no twb cab coj mus tso nrau sab Phoos Xab Vam Txhua thiab na yom, tus no na. Twb cab coj mus tso nrau nrau hauv npias thiab. Kub ces loj tshaj plaws li ntag. Saib na, saib yog nrau li cas na, khub no mas yog khub nyuj loj na. Yuav muab nrau hauv me ntsis npias thiab no. Saib seb yuav nrau li cas na. Tus no kub ntev zog, tab sis kub ho nyuaj nthuav zog. Tus nrad kub nyuaj luv zog tab sis kub ti zog na. Nrau hlua kiag li no ntag. Cab kiag mus li no ntag. Cab kiag mus li no ntag. Saib na, saib yuav nrau li cas na, piav yeev hauv tshav xwb tus no, yeej piav yeev hauv tshav no xwb ntag na. Neeg coob thiab. Los kiag li nres nrau hauv tshav, tus no ces yeej piav yeev no tos xwb ntag na. Saib saib yuav nrau li cas na. Tus no yog ib tug nyuj loj kawg thiab kub ti kawg kiag thiab os. Saib saib yuav nrau li cas na tus nram no. Los kiag li qhov peb sawv daws pom no, tus nram no twb nrau ib cuam na. Twb nrau ib cuam ntej lawm. Yog caub phaj lawm ces rov qab muab taij kom cov nrau npam ob. Tus no nrau zoo kawg kiag li ntag tus no na. Yog ib tug nyuj kub ti kawg thiab. Nrau thaum twg ces raug thaum ntawd li ntag. No kub cawm, tej nrau zoo tas zog li tus no. Nrau ob cuam nkaus na. Tus no nrau ob cuam no yeej kiag thiab na. Hnub no nrau ob tug nkaus na. Nrug thaum twg cog thaum ntawd thiab na. Kuv tas nrog ib tug thiab, yeej thiab. Muab nrog ob tug nkaus yeej tag nrho na hnub no. Ib me tsis caum tawm na tus no na. Kub los kuj zoo kawg li thiab. Nrob loj tas tas li na tus no na. Nej npawb xov tooj yog li cas? Tsis nco qab los. Ib pliag mam rov qab nug npawb xov tooj rau na, tsam nkawd tsis nco qab lawm ib pliag. Mam nug npawb xov tooj rau nej na cov phooj ywg na. Nej coob coob leej nug nug thiab tab sis mas muab thaij me ntsis rau nej saib nej kuj coob coob leej nug nug thiab yom. Ces tuaj lig zog ces nrau ua ntej na. Thaij tsis tau qhov no rau nej saib. Yim pob pliaj nyob kiag ntawm no. Ib tug loj tas tas li, qhov nrob los loj kawg li na. Yim pob ntseg los muaj tib si na tus no. Nyob kiag puag pem qab kub pem no. Nyob ntawm no kiag na. Yim hlua tswb muaj tib si na. Yim hlua tswb loj thiab na, nyob qhov no kiag. Ho yim ntawm duav muaj, muaj tab sis nyob puag nram pob ntsag nrad na. Nyob qaij zog sab xis sab tod. Nyob kiag no na. Tus no loj kawg no, tus no ntsuag nyuj xwb sis loj tiag tiag li. Peb tes taw pham kawg kiag no tus no. Loj tiag tiag na. Nyob deb thaij thiaj pom tas. Tus nyuj tsis siab heev na. Koj ib mev 17 18 ntawd tus no na. Tab sis loj heev na. Neb tus npawb xov tooj li cas? Neb tus npawb xov tooj li cas? 030 55 56140. Twb qhia npawb xov tooj. Nyiam ces hu nrog tus tswv tham. Tus nyob lub zos Rhawv Zeb na. Tso nrau tsawg cuam no lawm? Plaub tsib cuam no yom. Cov nyuj mos ces neb tus no loj heev lawm. Yog kawg, vim tus nyuj mos ces ho tsis xav tso thiab. Loj tiag tiag na, kwv tw los zoo kawg thiab, ib yam li qhov neb pom kiag no. Rov qab tsom taub hau tuaj nej saib zoo zoo na. Kub ntev kab tias ib dos ib xib ntaus na. Ib dos ib noos os. Rov qab kub tuaj. Yuav luag muaj ib noos no yog. Khav kawg li ntag na. Hnub no tuaj lig zog ces tsis pom nrau. Tus no ces ntev tiag tiag na. Ua do ntawm qhov ntev seb peb tes cuaj caum no na. Ib do, ob do, peb do, plaub do na. Plaub do ib nyuam noos ti nkaus ntawm kwv tw no. Nkawd yuav los yog 22 los lawm na. Yuav saib noos hej los na. Yog nyiam thiab ces hu xov tooj nrog nkawd tham seb nkawd hais li cas rau koj. Tus nqi mas yeej, cov loj no ces yeej nrhiav nyuab lawm na. Tes taw ces pham tiag tiag na tus no na. Kub los zoo thiab na tus no. Kub pham kawg kiag li. Nrau puas raug tus tid li? Neb pub lub dab siab zog os yog ntawd. Nyuj tseem mos yom. Nej yuav los tau tsawg hli no lawm? Plaub hlis no yom. Noj los laus los noj mos lawm? Noj los yeej noj yom. Nrov loj kawg, pwg tuab kawg, nqaij tuab kawg li tus no. Pwg tuab tiag tiag li na. Nyuj ces tsuas zoo nraug no xwb na. Kub twb plhis tsis tau tas, tseem muaj cov no twb nti tsis tau tas na tus no na. Tes nyuj loj heev ces tsis laib nrau nyuj nws phab li na. Kub ces zoo tiag tiag. Kuv los kuv yeej xav tias ntshe 8 moos mam tso na.